Бисмиллахир-рахманир-рахим. Вай хьалха мажлисехь а дийцар вай иза, валар цхьана вовшахкхаьчча, валар дуьйцуш дара тхо. Эцу стага и валар дицдар ца дезар, АллахӀа Къуръан чохь аьлла ду иза: «Ва куллу нафсин заикъатул мавт», аьлла. ХӀора сано, хӀора дегӀо валар Ӏовшур ду аьлла. Оцу тӀехь бусалба нехан, керста нехан цхьанне къовсам бац цу тӀехь валар вай тӀехӀуттур хилар. Иза билггал долу хӀума ду-кх и, массо а нах тешаш болу хӀума ду иза. Керста верг, керста воцург, ша верг тешаш. Цундела АллахӀа Къуръан чохь муха аьлла, пайхамарга, Ӏалайхиссалату вассалам: «ВаӀбуд роббака хьатта яътиякал якъин». Хьайн АллахӀан Ӏибадат делахь, хьайна убеждённость яллалц. ТӀаккха Ӏеламнаха массо а тафсиран бу, Ӏеламнехан иджмаӀ хилла цунах, барт хилла церан, цигахь лууш дерг валар ду баха цара. Валар тӀекхочу хьуна, валар тӀекхаьчча хенахь, хӀинца-м тешаш берш, боцурш хуьлий? Хьо тешаш вай, тешаш ма тешаш вай, АллахӀ вуй хаьа вайна, ялсамани юй хаьа вайна, жоьжахати юй хаьа вайна, вай АллахӀ хьалха дӀахӀуьттур долуш дуй хаьа вайна, вайна хьесап дийр долуш дуй хаьа вайна. Массо а хӀуманна жоп дала дезий хаьа вайна. Делахь валар тӀехӀоьттинчул тӀаьхьа керста верг, бусалба верг, ша верг а теша-кх цунах. Теша бохург, тешам дӀаболу, Ӏилмул якъин дуй, билггал долу Ӏилма дац. Цигара Ӏайнул якъин тӀе дехьаволу баха. Иза Ӏеламнех бохург ду. Хьо уже убеждённость йоху хьуна, воочию го хьуна шадерг. АллахӀ элал, шадерг хьан къематде хьо вала ма велла дӀадолуш ма дай. Цундела хьайн АллахӀан Ӏибадат делахь боху пайхамарга, Ӏалайхиссалату вассалам, хьайна убеждённость, билггал долу хууш долу хӀума дуй, и хан тӀекхаччалц. ХӀун ду аьлча, валар ду аьлла баха цигахь. Дуккха нах дуьнен чохь беха, делахь а ваха ма везар вехаш берш дукха бац. Имам ШафиӀис боху, Дала къинхетам бойла цунах: «Къад мата къавмун ва ма матат фадаилухум, ва къад Ӏаша къавмун ва хум фин-наси ахьяу». Хийла нах баьхна а дуьнен чохь, хийла нах дуьнен чуьра баха а баьхна, белла дӀабойла баха. Делахь уьш белча, церан Ӏамалш яц, уьш дӀа ца йойла баха. Цхьацца болу нах а дуьнен чохь баьхна, нахана юкъахь белла а болуш. Нахана юкъахь белла а болуш. Хьо дуьнен чохь волчу хенахь стаг бусалба нахана цхьа пайда беш, цхьа хуьлу иза, цхьа дикане сатуьйсуш, хӀокхунна хӀун дича накъосталла дийр дара, оьшучохь деца-ненаца дика хуьлуш, йишица, вашица, гергарчаьрца, лулахошца, бусалба нах дукха безаш, керста нах ца безаш. Иштта хан йоккху цхьацца болу нах, хӀун а дита ша лийр вуй хууш, шина тӀехь цхьацца дита хеташ хуьлу цхьацца волу стаг. А цхьацца волу стаг муха веха? Къинош хьаьрчош. АллахӀа хьанал динарг хьарам дерг ца къастош. Деца-ненаца я накъост йиш воцуш, нахана бале а ваьлла, зуламе а ваьлла, хӀума лачкъош, нах бойуш, нахагара хьайоккхуш. Нахана юкъахь вехаш вац и стаг, боху Ӏеламнаха. Нахана юкъахь дийна волуш велла ву иза. Цундела хьо дуьнен чохь йоккхуш йолу хан яц. Ӏеламнаха ма-аллара, вай доькъуш долу синош дац. И ду шуна вай шайх дала дахар бац вай. И хӀора ахь доккхуш долу са дуй, хьан дахар кӀезигдеш, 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 кӀезигдеш ду иза. Охьа а хиъна хьо, цхьа хьарам хӀуманаш ахь лелочу хенахь, цхьа нахана зуламаш дечу хенахь, цхьа хьан хана пайдехь дуьйцур дац, хьайна зуламе йолчу агӀор хан дӀайоккхуш волчу хенахь, хаа деза хьуна, ахь са мел дуьйгӀа, хьайна тӀера, хьан дахара, хьо кхачалуш, кӀезигдеш, кӀезигдеш, кӀезигдеш. Дуьнен чу ваьллачу хенахь дуьйна хьан дахара дукха шорлуш доьдуш дац иза. Хьан Дала тоьхна хан яцлуш, яцлуш йоьду. Цундела ма яхийта шайн хан, олу Ӏеламнаха. Цхьа пайда болуш бен ма яхийта иза. Валан ойла е, эхартан ойла е. Иштта, хӀинца вай царна Ӏийна болу вежарий бац, дукха йоцуш вайца Ӏийна болу цхьаьна вежарий. Уьш дӀабевлча, цунах чӀогӀа цхьа удар хуьлу кхунна, хуьлий? ХӀинца хьоьца, хӀинца вай цхьаьна Ӏаш ду тахана. Вайна юкъера цхьацца верг цхьа бутт баьлча дӀавала мега, цхьацца верг ши бутт баьлча, цхьацца верг шо даьлча, цхьацца верг ши шо даьлча. И дӀаваьллачул тӀаьхьа хӀинца цхьацца Ӏаш дара вай, хьовсийша, цхьацца Ӏаш дара вай, вай хӀинца цхьаьна Ӏаш дара вай. Вай дӀасакъаьстинчул тӀаьхьа, и стаг бусалба волуш дӀаваьллачул тӀаьхьа мел боккха хьехам хила беза вайна цунах, хила безий? ХӀинца хьоьца Ӏийна волу стаг дӀаваьлла, хӀинца хьо иштта дӀавер ву бохург ду иза. Цундела цхьа кханенна дӀатуьттуш дац, кхана дийр ду ас, юха тӀаьхьа дийр ду ас диканиг, важа дийр ду ас бохуша, дӀатуьттуш, шайтӀо деш васвас ду иза. Цундела пайхамар муха хилла, Ӏалайхиссалату вассалам, كان أجود الناس. Массара уггар дешах комаьрша стаг вара иза. وكان أجود ما يكون، وأجود ما يكون في رمضان. Мархи баттахь чӀогӀа комаьрша вара, كالريح المرسلة, иштта дӀакхецна болу мох буй цхьа сих боьду-кх и мох, и санна вара аьлла. ХӀунда вара иза? Эхартахь долчунах тешаш хилла иза. Ша хӀара сагӀина хӀума деллачул тӀаьхьа АллахӀ Ӏазза ва Джалла суна цунна дуьхьал бекхам бийр бу. Дайна дац иза. Эхарта охьадуьллуш ду иза. Сов доккхуш ду иза, 10 сов доккхуш ду цо и, 700 сов даккха йиш йолуш ду иза аьлла. Оцунах тешаш хилча хьоьга сагӀина дало хьоьга, бусалба ваша гӀуллакх хьажало. Хьо чохь хиъна Ӏаш волчу хьан цхьа хӀума де, Къуръан доьшу хьо, дика хӀума деш ву хьо. Цхьа бусалба ваша цхьа хьо гӀо а еш, хьо соьзе ваьлла, больнице ваха везаш вара цунна, накъост везаш вара цунна аьлча. Эхартахь долчунна тешаш вац. Иза и Къуръан вахьа а диллина, ша дика хӀума деш валахь а, араваьлла вахало иза. ХӀунда вало? АллахӀа боху дела, Ӏазза ва Джалла, пайхамарчу хьадисехь боху: «الله في عون العبد ما كان العبد في عون أخيه». АллахӀ шен лайга хьош ма ву, и лай шен вашига хьош мел ву аьлла. Ас хӀинца вай дахарехь цхьацца хилла, сайн хилла цхьацца бовзуш хилла болу нах, церан масалш, цхьа кхо масал далур ду ас. Цхьа кхо дийцар, суна накъост хилла болу нах, цаьргара, уьш шен дуьнен чу дӀабевлла нах бу-кх уьш. Царах цхьаъ вара хӀинца денушкахь, дӀаваьлла иза, Ӏийса бохуш вара иза, тхо массарна вевзаш вара, Умалатов Ӏийса бохуш, Египтехьа дӀавахана вара иза, хьалха 96-й году дӀа а вахана. Со цига дӀакхаьчча, Египте дӀакхаьчча, 10 шо дара иза. Могуш цхьа почка бен яцара цунна. Цхьа почка бен яцара цунна. Иза дешар тӀехь хӀинца дешар муха ду? Хьуна цхьана агӀор тӀедогӀуш, цхьа рицкъ дац, цхьа дешар чӀогӀа хала ду. Дешар муха ду? Хьайн ша йолу, Хьасанул Басрис ма-аллара, Дала къинхетам бойла цунна. Хьайн ша йолу хан ахь дешарна дӀаяла еза, цхьа жимма дерг хьоьга цунна юхадалийта. Хьайн ша йолу хан дӀаяла езаш ю-кх. Хьо воккха рицкъ даккха, хьо даккха воллой, хьо я рицкъ даккха деза, я дешар деза. Имам ШафиӀис боху, Дала къинхетам бойла цунна: «لو كلفت بشراء البصلة لما فهمت المسألة». Суна тӀебиллича, хох эца гӀо аьлла суна цхьа хӀума тӀедуьлларий? И воккха хох эцна со хьаваллалц, и вукху чекхдаккхалц, Ӏилман тӀе ойла ца йоьдура ша аьлла боху цо, масала ца кхийтара ша аьлла. Цунах ша йолу хан дӀаяла езаш вара. Ткъа иза шен цигахь доьшуш волуш, рицкъан могуш вацара, больнице лелавеш вара. ТӀаккха цунна иза рицкъ оьшура, тӀаккха дешара, рицкъ даккха, нислуш, цхьа эц шен болх беш вара-кх цигахь. Шен доьзал кхиош, шен болх беш Ӏаш вара иза. ТӀаккха шен болх беш Ӏаш волу, со цига деша ваха араваьлла ву. Араваьлча, со юьртара кӀант ма ву, юьртара хьалакхиъна ву. Сан цхьа а связь яц, суна наха а ца бовзу. Я цига деша, Египте деша валале цига дӀатаса ца валуш, цхьаъ вовзуш стаг воцуш, шарахь лелла со, хьан цхьаьна тӀе ваха стаг воцуш, цига дӀаваха муха ван веза ца хууш. Иштта со Ӏаш волуша, суна цхьана агӀора тхан Дагестанехь ю тхан дайша Ӏаш марехь. Цунна бовзучарна юкъе цхьаъ вевза суна, Египтехь цхьа 10-15 шо даьккхина цӀа веана олий. И цӀа веана волу иза, цунга олу тхан дайша иштта, Египтехь деша волуш вара шен вешин кӀант. Цхьа агӀор буй цигахь олий. Шена цигахь цхьа нохчо вевза, цхьа а проблема, ша волчу хьаваийта, ша шен нохчо бевза, ша цара дӀатухур ву олий. И аьлла, аш со шо ма ду, доӀанаш деш, цига деша ваха лууш, цхьа а агӀо ца кхеташ, цхьа стройкашкахь болх беш, цхьа ахча доккхуш волуш ву ца, сайн ваха кечам беш, сайн паспорт яьккхина ас. Ша волчу хьаваийта олу, паспорт цунна далахьара. Со вуьйцу Хасавюрт дӀавоьду, цо цхьа ши-кхо де далий, цхьа билет хӀума, ша тӀах-тӀах дӀа а тухий, иштта цигахь ша цӀа а баьхкина дӀабоьлхуш студенташ бу, суьйли студенташ, цара, оцу цигахь нохчийн накъост ву цигахь уллера, нохчий. Цо ша волчу хьаваийта, цхьа а проблема яц аьлла. Со сецна ваьлла, цхьа а проблема яц, суна вовзуш вац, мила ву цхьа а стаг ву. Хьаваийта ша волчу, цхьа а проблема яц аьлла. Хьажал хьайна цунна тӀаьхьа, хӀинца цо дина долу суна накъосталла дуй, хӀинца и бахьана цо шегара и масал гайтар бахьана, хӀинца соьга цхьа деша стаг вала лууш вара кхуза аьлча, дӀавохур вара ша аьлча, цунна хӀинца мел чӀогӀа занят хилча отказ дан ца ло-кх соьга. Цхьана хенахь суна юьртара хьан араваьлла волу со, цхьа а стаг вовзуш воцуш, со деша ваха лууш вара аьлча, мила ву а ца хууш, сан гергара, я сан гергара вац, сан цӀерачеран гергара вац, цхьанна а гена мила ву а ца хууш стаг ву, хьаваийта ша, цхьа а проблема яц, ша хьожур ву олий. ХӀума дича, суна Дала и стаг цу хенахь нисвар бахьана, со Делах уже ца хӀутту-кх со стагана гӀо ца дан. Хьайна Дала дина долу дика дицдеш ма ца хуьлий? «ولئن شكرتم لأزيدنكم», боху. АллахӀа ша делла ниӀматашна шукар дахьа, ша кхин а даьххина сов догӀур ду и ниӀматаш. «ولئن كفرتم», аша шайн ниӀмат шукар ца дой, «إن عذابي لشديد», шен Ӏазап чӀогӀа ду. ТӀаккха со царна тӀаьхьа дӀавоьду, дӀакхаьчча суна, Египте дӀакхочу со, билет ша дерг ас дина хӀума а дац, цара билет а цхьа нисдина суна, со Египте дӀакхаьчча, мархи бутт барий, юккъе мархи бутт, юккъе хӀинца дагадогӀу суна. 18-гӀа марха дара иза. 18-гӀа марха. ДӀакхаьчча со, дуьхьал, цхьа жима къонах дуьхьал вогӀу суна, цуьйла берш, цунах со дӀа а тухий. Цо со иштта йолчу, оцу квартира чу вига. ТӀаккха цуьйрана со тӀелаьцнарг хӀинца мила ву ца хаьа суна, кхетий хьо. Оцу Ӏийсас, Дала къинхетам бойла цунах, ша волчу марха баттахь чу кхайкха, студенташ чу кхайкхина. ХӀорш а бу студенташ, хӀара Ӏаш верг цу гӀенна вуьйдина ву суна. ХӀорш кхо кӀант хӀорш а ву, юха со а дӀакхайкхина, цо тхоьца кхин цхьаъ ву. Ша волчохь марха лацийтина, хьажал, иштта хӀара Ӏилма Ӏамо веана, хӀара вай ваша ву олий. Шу царна квартира чохь Ӏийр ву шуна, хӀокхунна дешар дӀахӀоттаве, сиха хан ца йолийча. Юха цул тӀаьхьа шина дехьавалар, сехьавалар, квартира хьовсур вара. Да тахана цхьа веана вай царна хила веш ву шуна олий. ДӀа тӀе а лоций, цул тӀаьхьа, юха цхьа ши-кхо де даьллачу хенахь, ша болх беш, се доьзал кхобуш воккха стаг ма вай, ша балха а ле. Со волчу соьца Ӏуьйранна дӀа а вуьгий. Цунна цу хенахь 33 шо ду цунна, 35 шо ду цунна, хӀинца хеннара ву-кх цу хенахь. Сан 19 шо дара цу хенахь. Ша ара а волий, соьца дӀо азаре а воьдий, кехат чу, цигахь кехат чу даларе, мел боккха бала бу аьлча, кхузахь санна, кхахь компьютер яц цига, цхьа меттехь цхьа кехат, цхьа марка эца еза, вукхунна цхьа кехат чу дала деза, вукхунна дӀо цхьа майдан тахьрир олуш цхьа меттиг цигахь прописка продить ян еза, и очередьшкахь латта веза, церца, и Египте кхаьчча вара ду, цхьа 200 лет, 300 лет назад кхоьссича муха хир дара? Иштта цхьа чӀогӀа тамашийна меттиг, компьютерш церан я яц, ша дерг папкаш тӀехь чандина, цхьа папкаш хьалабоху, кехаташ царна ду церан, цхьа иштта, и цхьа, иша а яц, цхьа хӀума ду-кх цигахь. И соьца цаллий де деана олуш хӀума дац, и кехат чу а делла, ша дагадина, тӀаккха со деша мотт Ӏама, азаре деша дӀа а хӀоттийна, прописка окху чу кехат чу а деллитина. Хьажал, юха мотт Ӏамочу метте деша дӀа а хӀоттийна. Хьажал, Ахьмад, хьо гӀетта дӀавогӀу остановке. Нисса дӀабоьдуш хӀара некъ бу хьуна. Охьа а воьссина, нисса иштта дӀавахча хьуна. Хьан деша меттиг ю хьуна. Хьо цхьана метте вогӀу везаш, оцу Къуръан, маьждиг чу ламаз дай, маьждиг чу ламаз дай, эцна деша вахча бен ваьлла хьуна. Хьо цӀерачаьрца тоьза вала везаш ву, ша волчу хьавола, кӀирнах цкъа связь ваьлча тоьар ду хьуна. Хьавола, ша телефон туху, цунах телефон туху иштта ма дац, цунах телефон туху цхьа компьютер чохь цхьа программаш хилар, иза оьций, цу тӀе ахча а зарядить дой, иштта товш яра цӀерачаьрга телефон. ХӀинца телефон чохь связь, видеосвязь мичара цу хенахь? 2007 год ду иза. Иштта ду, цхьа ца волу девашча вешин кӀант тӀе муха лоцура? Иштта тӀе а лаьцна, мила ву ца хаьа цунна цу дӀогара. ТӀе а лаьцна, чӀогӀа юха насихьат дина, юха тхо и волчу хӀора кӀирнах аьлча санна чукхойкхура цо. Тхо цхьаьна, тхо кегий нах дара. Тхуна хьехар долу Ӏилма эрна хен ма елаш. Уггар коьртана кара ду шуна. Вай деша даьхкина ду шуна. Иза хьехар дой. Ас новкъа ваьккхина цо оцу хенахь, да. Цул тӀаьхьа юха кхин хӀорш бойзан, юха кхин цхьацца нах бойзан, Египтехь цхьа цунах беркат деш, ша дерг дешар чӀогӀа Ӏа меттиг хилла суна, ша дерг хилла, юха цигара шина-кхаа шарахь чӀогӀа цхьа шаран аьлла ахча эцна вахана вара со, болх а бина, хӀора шарахь сайн цӀа а воьдуш, стройкахь болх а беш, отец царна сайн дӀа а воьдуш, цигахь кхидӀа доьшур ду аьлла, Ӏаш вара со, делахь а цара цхьана агӀор тӀе а лаьцна со, цӀа ваца везаш, даа, мала, массо а хӀума долуш, шина шарахь, кхаа шарахь. Иштта хьаьжна нах бу уьш цигахь. Оцу юха Медине ваьлла, кехат чу деллара, ас чу делча, шу делча кхуза хьаийцара, тӀаккха иштта кхуза хьаван нисделла. ТӀаккха цига Египте вахча оцу воьдура со. ХӀинца цо дина долу накъостал вашал дац. ХӀинца Ӏилма Ӏамочунах уггар стагана коьртаниг хӀун ду, хьо начале хьо новкъа ваккхар. Хьо хан ца яйтар. Хьуна хӀара дан деза, хӀара дан ца деза хьуна. Аса новкъа дӀавахана ма вай, хьол 10 шо хьалха дӀавахана иза, цхьа метте кхаьчча иза. И некъ цунна уже хаа мичахь бу. Эцу метте жима стаг хьавеана, новкъа ваккхар, уггар коьрта хӀума дара, и новкъа ваьккхина хӀума дина-кх цо. ХӀинца деношкахьа дӀавелла-кх иза, и шолгӀа почка хилла цунна, цул тӀаьхьа пневмония, иза лазар кхетта. ДӀавелла иза. И цхьа дийцар ду, шолгӀа цхьа накъост вара. Иза суна уьш Ӏарафатехь бойзан бара. Кхузахь ша вига муха войзу хьуна кхуза веана волу стаг, Ӏибадата веана ма вай. Дукхах болу нах кхуза бохуш болу нах, дика нах бу кхуза бохуш берш, дукхах берш. ТӀаккха Ӏарафатехь бойзан бара суна и вежарий, уьш боксерш бара-кх уьш. Уже дика шайн гена болу дӀабоьлхуш, Нохчийчохь бойуш а болуш, вай махкахь массарна бойуш а болуш вежарий бара уьш. Оцу Ӏарафат дийнахь уьш доӀанаш деш, иза, и бокс а хӀинца Ӏадитинера-кх цара. Юьхь тӀе хӀуманаш еттар иза, мегаш дац цхьаммо насихьат динчух тера дара, и бокс а Ӏадитинера цара. ТӀаккха Ӏадаийтина шен Ӏарафатан деза де ду-кх, Ӏибадат деш, доӀанаш деш бара уьш. ТӀаккха шуна, хьуна, может, хьуна вайша хила мега иза, Маташев Зелими, Шамили бохуш вара-кх уьш, Ойтар бара уьш. Цигахь Москвахь Ӏаш бара уьш. ТӀаккха оцу воккхачу вашас шен вешига, шен жима волу вашига аьлла: «ДоӀанаш дирий ахь, Зелим?» аьлла. Оцу дийнахь доӀанаш дина, уьш малх чу буьззинчу дӀасадаханчу хенахь. ДоӀанаш а ма дира. Цхьа дуьненан хӀума ма ца дийхира ша, элира бах. Цхьа дуьненан хӀума ма ца дийхира. И цо аьллачу хенахь, иштта вашас боху: «Я АллахӀ Дела, ХӀинца суна кхунна дагадеанарг, суна хӀунда ца деана техьа дага? Ша оцу дуьненан хӀума ша дегӀа ца доьхуш, хӀунда ца дитина цига? Эхарта а дехьа-м дехнера ша. Делахь дуьненан хӀума иштта дара шен дуккха цу юкъахь боху цо, шен йохк-эцар, шен а деана, кхидерг, кхидерг, кхидерг. А цо цхьа а дуьненан хӀума ца дехара ша. Хьажалахь, кхуза цӀа вахара тӀаккха. ЦӀа вахана ши бутт белара те, кхо бутт белара ца хаьа суна. Авари йина дӀавелира иза. ХӀинца Аллах цхьана агӀор даг чу тесна хилла хир цунна. ХӀинца ас ойла йо-кх ас, хӀинца иштта, сан цӀе Ӏитталла и хӀуманаш дарий, нах барий бовзар царна. Суна бевзанчул дуккха яьлла, и дӀакхелхина болу нах бац, белла болу нах буй. Аллах цхьа, Азза ва Джалла, цхьа даг чу царна цхьа хӀума тосу аьлла хета суна, дӀавахана герга йолуш цунна. Ца хилча цхьа, тӀаьххьара цхьа шатайпа гӀуллакх и нах. Иштта цӀа вахана дӀавелира, дукха нах тоьшаллаш дира цунна, дукха нахана гӀенах гора иза дац. Юха тхо, цхьа группа хуьлура тхан вовшахтухий. Цо йина группа яра тхан. Иштта цу чу массо а хенахь цхьа самукъане вара иза, цхьа вовшах гергарло леладар, нагахь связь долуш хӀума дара, иза иштта дӀавелира. Иштта кхин цхьаъ вара, соьца доьшуш, магистратура чохь тхо долчу хенахь, соьца доьшуш цхьа Мали олуш, цхьа Африкан цхьа пачхьалкх ю. И кӀант чӀогӀа дика доьшуш вара, тхуьйна юкъахь массарна юкъахь африканций Ӏаьржачара, Ӏаьржа неграш буй, царах вара иза. Массарел дика доьшуш вара иза. Тхол уггар хьалха, оценка уггар лекхара яра цунна, уггар хьалха и диссертаци план чу а елла, и къобалйинера цунна доьшуш болушехь. Массо а тӀаккха. Цхьа шиъ тема, ас цу хенахь цхьа а тема хаьржина яц, со цхьа деша чекхдаьккхина, цунна дуьхьа цхьана шарахь доьшуш, цул тӀаьхьа кхо шо ло хьуна цара диссертаци язъян. Сайн паргӀат тхай, шадерш ду-кх тхан деша чекхдаьлла, экзаменаш дӀа а елла, цул тӀаьхьа паргӀат тхай хоржу. А цо динера, второй семестрехь тхо доьшуш долуш, уже шиъ тема ернера цо кеч. Ас тӀаккха бехаш беш, хьан цхьаъ къобалъеш волу, суна лур ю аьлла, цуьнга дац. Дела лур ю-кх ша аьлла. ТӀаккха, ну, цул тӀаьхьа деша шо чекхделира. ТӀаккха цо къобалйина, ас олу цуьнга, иштта, Мухьаммад яра цуьнан, Мухьаммад Камара яра цуьнан цӀе, тӀаккха гӀетам болу цунах. Ахьа суна лур ю аьлла йолу тема кхин хьан ма ца елара олий. Тхо маьждигехь вовшах. اعذرني يا أخي, къинтӀера валахь, хьайн ца ваша, суна чӀогӀа дицделлера хьуна, ша кхана хьан волахь, ша шен диц ца деллера хьуна шен, ша компьютер охьа а оьжуш, кагъеллера шен, ша тайеш дӀаелла ю. Иштта вай университетахь вовшах кхета вай, ша дӀалур ю хьуна университетахь, со дӀа а веана, со чӀогӀа бехказлуш. Суна бехказвала, кхунна хӀун ду, суна обязан ма вацара, дац. Иштта и телефон, и суна сехьа хьажал, хӀара ша кечйина план ю хьуна. ХӀара ша цунна вовшах тоьхна, мадда Ӏилмия олу цунна, ац темах лаьцна, диссертаци лаьцна информаци вовшах тоьхна, и тоьхна вовшах, и шадерг суна хьа а делла. И шадерг суна хьа а делла, хӀара иштта дичахь кийча ю, чуелчахьана йолуш, ай, хьайн цӀе а яздина, чуелчахьана йолуш ю аьлла. И эл кӀира ца делла-кх. Больнице вахана, и кийрахь цхьа жима, цунна цхьа лазар деана. Ай, муха кӀант вара аьлча, Къуръан 10 къираат царна дагахь хаьа цунна. И Къуръан хаарг дуьйцуш дац ас вай. Цул тӀаьхьа дагахь цунна хууш долчу, хьарам чохь, дайн жайнаш дагахь Ӏамош, цхьа юкъ, первый, второй, пять, пхи мустава ю. Пхи класс, курс, и пхи и дагахь Ӏамийна. Цул тӀаьхьа инзаре даккхий жайнаш, усул фикъ, ца фикъ, тысячи байташ яц, тысячи стихотворений, тысячи байт долуш юкъахь. Уьш дагахь диъ-пхиъ хаьара цунна. Ас и накъост суна хӀума меттахь, и церан махкахь уггар хьакъ Ӏелам стаг хир ву аьлла, уверен вара со, шен цӀахь дуьйна Къуръан дагахь Ӏамийна хьавеана вара кхуза. Цунах цхьа воккха Ӏелам стаг хир ву аьлла хетара суна. Юха эццахь кийрахь цхьа лазар деана шена аьлла, больнице вахана иза. Дуккха а цӀена. ДӀавелла-кх. Кхуза дӀавелла-кх и дац. Ас меттахь ойла йира ас, я АллахӀ Дела. ХӀинца муха хьехам беш, хӀинца даӀват хӀума, коьрта чохь сан гӀуллакх хӀинца, Ӏелам нах 40 шо, пайхамарш 40 шо кхаьчча бен, пайхамар душа ца хилла. Цундела цхьа докторский а яьккхина, кхидерг дина, важа дина, бийр бу-кх ас хьехам, кхидерг дийр ду олий. Оцунна шен ойла йора-кх юха. И хӀума тӀе хӀоттаелча, кхеттах со хьуна хаа, хьо мел вегӀар ву. Хьуна хаа ма ца, хӀинца и кӀант дӀаваьллачул тӀаьхьа цхьа деарна дахийта мегар доций, кхийтар-кх со. Тхоьца доьшуш болчарна массарна цхьа йоккха удар хилла. Цунах дац уже муха ойла йо, массара шен ша, шеца ма дуста, я АллахӀ, хӀара уккхал тхол дика доьшуш волу, тхуна юкъа хьакхеш волу, хӀара АллахӀ дӀаэцна хилча, хьо АллахӀ Ӏазза ва Джалла хьо цхьа, хьо дӀаоьцур вац аьлла, хьуна, хьо хӀунда паргӀатваьлла хьо? Хьо хӀун динарг ву? Аьлла хета-кх хьуна. «قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم». Ахьа ала, я Мухьаммад, шу уьдуш долу и валар дуй? ملاقيكم. Шу уьдуш доьлхуш ду, и шуна дуьхьал кхетар долуш ду шуна аьлла. ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة. ТӀаккха шу мила волчу доьрзур ду хаьий, къайлаха дерг, гуш дерг, ша дика хууш АллахӀ волчу, цунна хьалха дӀахӀуьттур ду шуна. فينبئكم بما كنتم تعملون. ТӀаккха аша мел дина дерг дуй, хӀора шу хьалха охьадиллар долуш ду шуна цо. ХӀара дара ахь дина дерг. Меттехь хуур ду вайна. ХӀун лелош хилла со? Укх дуьнен чохь вехаш вайна. ХӀуьй ца пайда мел бу цуннаш лелош со муха веха? Оккхул даккхий хӀуманаш тӀехӀитта дезаш долу аьлла, цуннашна ойла йийр ду тӀаккха. Юха иштта, хӀуьтту тӀаьхьара, со вовшахкхетта, Мухьаммад, ахь, иштта вай ваша Бойсар вон, цига дӀавогӀуш. Аса цуьнан номер елла, иштта хьо связи вер вон, ахь аьллера соьга, цул хьалха цхьа масийтта, цхьа бутт, ши бутт хьалха. Дала, ахь аьллачу хенахь связи ца велла, аса хьаьллачу хенахь связи волу со царна, иштта, Ахьмад, саламу алейкум, вала, иштта Бойсар вон, иштта вовшахкхетар лаьара, вовзар лаьара, хьайн хан ялахь вовшахкхетар ву, хан яцахь, цхьа хӀума а дац цунна аьлла. Цхьа хӀума а дац, кхетар вон ша олу. Со цецваьлла, оккхул дуьненна а волуш волу саг, иштта цхьа оццул дац, цхьа скромный хилар дарий. Иштта. Дера кхетар ву гӀовш, массаьрца ца гӀовш ветталуш. Аш ву со-м аьлла, тхо ша гӀовш кхетакх. Юха, тӀаккха, юха цо олу, Дела, аш цхьа, хьуна йиш ялахь, цхьа ресторан ю кхузахь, Бахьрия олуш, морепродукташ йолуш. Иштта цу чу гӀур вара вай шиъ, ханна паргӀат дистхила, иштта дийца хӀума дара шен хатта аьлла. Валлахь, цу чохь 4 сахьтахь, 5 сахьтахь Ӏийна тхо, ва воьду, цхьа яа массо а заказ дина цо. Цул тӀаьхьа тхо уже къамел деш, кху 4 сахьт даьлла, хӀара чӀа сиха усваиваться ма дой, вагон ю цхьа лобстерш, ца лобстер, аса жизнь, ас оьцур йоцуш хӀуманаш. Со и цхьа студенташ ду тхо, кхин дац. Цхьа иштта тхуна яа ша, уьш ца оьшу, хьан тӀе а дуьззина ду аьлча, ца Ӏаш. Юха хоьтту цо, дац, цо хоьттуш долу ша дерг муха хӀуманаш ду. Ламаз муха дан, нийса муха хуьлу ша, эцу меттехь иштта хуьлу, шен ламазах лаьцна хаьтташ до цо. Мархах лаьцна хаьтташ до цо. Иштта АллахӀ общем суна тӀедиллинарг хӀара ас дан дезарг хӀун ду, хӀун дац, хьанал лар веза. Оцу 4-5 сахьтехь ша долу къамел дац, эхарт дуьйцуш ду-кх цунна тагина. И тага, цул хьалха суна шозза-кхузза, тхо кхузахь вовшах гина ду, но иштта вистхуьлуш гина вацара. И цу хьаьнаш гинчу хенахь цхьа суна тхойшинна кхин къамел хила дацара. Цундела цхьа, цуьнца къамел динчу хенахь суна гина долу хӀума, хьалха суна, ас сан коьрта чохь, суна иштта хир ву-кх аьлла, хилла представление разный хӀуманаш дара. ТӀаккха юха дешарца хоьтту цо, юха диссертацехь лаьцна хоьтту цо, юха цу чохь хоьтту, иза муха ду, хӀун тема ю хьан, и тема ю, тӀаккха муха ду, и Къуръан чохь муха деана иза. Оцунах лаьцна хоьтту цо, ма интересно хир дара. ТӀаккха оцу хьуна мича тӀе кхаьчча, хӀун ду цигахь бохуш, тайп-тайпана хӀуманаш хоьтту цо соьга. Иштта Ӏий тхо цхьаьна хаза, чӀогӀа хаза хан яьккхи оцу, ма аьлла, ша дерг эхарт дуьйцуш, валар дуьйцуш, тайп-тайпана къамелаш, ну, ша дерг динца хоьттал дара ша дерг. Юха цул тӀаьхьа, шолгӀа дийнахь вовшахкхетта аьтту балахь, кхана, ша кхана иштта дӀа веш вара, кхин цхьана дийнахь вовшахкхетта тан вай шиъ аьлла. Юха шолгӀа дийнахь вовшахкхетта тхойшиъ. Иза ша дерг динах лаьцна къамелаш де оха шим хьехамаш, дуккха цхьацца бу Ӏелам нахах лаьцна, цо иштта аьлла, иштта муха кхета веза, оцу Къуръан чохь хӀара иштта деана, цхьа толкование, перевод йоьшура цо дуккха. Кху меттехь ца кхетча, и хӀун бохург ду, иштта хьаваьлла бохург ду, и бохург хӀун ду бохуш, дуккха ша динца дара кхин. ТӀаккха цуьнца къамел дина хьавеанчул, къамел деш цхьа хуьлий, цхьа адам, муха олу, адама цхьа даго къобал доккхун тӀе оьцу кхунна. Хаьа кхунна, стага цхьа искренне волчу хенахь, АллахӀ хоуьйту кхин цхьана агӀор цхьана хаьа ло. Иштта цхьа Делан дуьхьа чӀогӀа даго тӀеэцнера суна иза. Цул тӀаьхьа шен Макка дӀавоьдуш, шен цул тӀаьхьа тхойшинна цхьа вопрос хилча, или цхьа видеоролик хьайоккхуна, цо аьлла хета хьуна кхузахь иштта. Кхетам нийса бу аьлла хета хьуна, дӀаязъеш, хьаязъеш гергарло дара тхойшинна. ХӀинца хьоьца цхьаьна связи ваьлла вара кхин со, иӀтикафана дӀавогӀуш ву ша аьлла. ИӀтикаф нийят хилла цунна, иштта, ша цу йистехь номер лаьцна, лийча вахча, хӀума дича вахча, иӀтикаф догӀа-м ца догӀу шен бохуш. Эхартан сагатдеш ву кхин стаг вуй. Цундела хӀинца АллахӀ, ас хӀинца бина болу, ас дина долу жамӀ хӀун ду, хӀинца ша долу хӀуманаш, сан тӀехӀиттал долу, да, цхьацца болу нахаца, уллехь хила болу нахаца дӀаболар, гӀитта хӀуманаш ас ойла йича, АллахӀ Ӏазза ва Джалла стаг дӀавала герга ваханчу хенахь, цхьа тамашийна, цхьа хаам бу аьлла хета суна, цхьа муха кхетийтахь шен эхартан сагатдеш дукха гина суна иштта. И дика нах бу вай буьйцурш. Вон нах ца хаьа суна уьш, церан хьал муха хир ду, вайн, иштта царна АллахӀ хаам хуьлийта, ца хуьлийта ца хаьа, делахь а, вайн бохуш болу наха цхьа хаам хуьлу аьлла хета суна. Цундела стаг муха дуста деза де вай, муха дуста деза. Цул хьалха дахарш хӀун хилла, хьал хилларг иза и коьрта дац. коьртаниг хӀун ду? Хьанна тӀехь чаккхе хилла стаг? Пайхамар боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «إنما الأعمال بالخواتيم». Шу Ӏамалш юй, шу чаккхене хьаьжжина ю шуна, боху цо. Чаккхенгахь стаг муха вара? Чаккхенгахь и ду шуна коьртаниг. Массо а меттехь и концовка чӀогӀа важно ю-кх, дуьнен чохь ю иза, цундела эхартахь ю иза. Мича тӀехь стаг дӀаваьлла? Дуьххьара стаг гӀалаташ хила йиш ю, дуккха цхьа нийса доцу хӀуманаш хила йиш ю. Делахь а стаг къаьсттина, стаг тоба динехь, стага нисвеллехь, стага шен эхартана сагатдеш хиллехь, дикачу хӀуманна тӀехь дӀавалахьа, иза, и стага декъала хила билгало ю иза. Вай, муха хаьа вайна иза декъала? Нахана даг чохь вуьсу цхьа стаг вуьсий? Дика чӀогӀа дуккха дика хӀуманаш хуьлу цунах, аьлла, гӀонаш яьлла, дуккха диканаш хуьлу-кх цунах лаьцна дуьйцуш дерш. ХӀинца аса дийца дуьйцу, имам Ахьмад волчу заман чохь, йогар, цхьа, церан Ӏакъидатехь цхьа кхетам галбаьлла хилла-кх, греческий философи, церан логика, Ӏарбийн мотт а яьккхина, дукха нехан кхетамаш, Ӏакъидат галйоккхуш, баккха сингаттамаш хилла-кх, уггар сингаттам бу, стеган динахь болу кхетам буй хьан даг чохь Ӏакъидат. И хьан галъяьлча, хьан шадерг хьан дин гал ма долехь. Къуръан Делан дош дац, я Къуръан кхоьллина дуй бохуш, цунах долу. И имам Ахьмада, оцу дукхах болу Ӏелам наха, цу хенахь хилла паччахь Маъмун бохуш хилла иза, имам Ахьмад волчу хенахь. Цо, цунна йистехь болу и наха, и хилла иза Ибну Аби Дуад, кхиберш а. Цунна йистехь болу и наха, цара и лерехь бегаш, бегаш, и галъяьлла Ӏакъидат тӀеваьккхина хилла-кх цара и паччахьа цу хенахь. ТӀаккха цо кхиболу наха нуьцкъаш цо тӀебахкуш хилла бах. Дуьхьал ваьлларг вуьйш хилла, и чувуллуш хилла. ТӀаккха тӀаьхьа висина, цига имам Ахьмади, цунна царна цхьа ши-кхо стаг хилла висина. Цхьаъ велла, Ибну Нухь боху хилла, иза велла, новкъахь и церан Ӏазапаш ла ца делла. Имам Ахьмад ша висина хилла бах цигахь. ТӀаккха цунца къовсало олу, имам Ахьмад хьа а валой. Оха Ӏелам нах хьа а бахкабой. Оцу Маъмунца. Хьажа хӀетахь хьо, ахь цхьаъ боху, хӀара ша болу Ӏелам нах, кхана юкъахь фукъахӀаш, мухьаддисинаш, лугӀавийинаш, массо а Ӏелам нах бу. ХӀинца хӀорш тӀе ца кхиънарг тӀекхиъна хьо. Кхана ца гӀо кхаъ хьуна бохуш, хӀуманаш дуьйцуш хилла. ТӀаккха ша Дала боху, я пайхамар боху аьлла цара, шега хьааьлла хӀума а дац, цара Дала боху, пайхамар боху аьлла, цара Дала хӀума хьадала ша къобалдо, амма элари бахари тӀехь дац вай дин, иштта лаьттар дац олуш хилла. ТӀаккха и Ибн Аби Дуади царна къовсало олуш хилла цунна царна. Оцу Маъмунца. И къовсалла охӀла вац, Ӏилман охӀла вац иза олуш хилла цо. Делахь а вукху юха ша хьоьга амр до, хьо бусалбанех паччахь ву, аьлла, цо амр дича, цкъа, шозза иштта къовсавелла кхин цкъа, хьажа, и боху, иштта дац динехь, иштта дац, иштта дац. ХӀун аьлча вай шен чу тӀе волуш ца хилла-кх. Хьуна къийсавала лууш волу стагана, цунна хӀун ала дуьхьал хӀума ала кара ма дой цунна. Имам Ахьмада аьлла, бах, Дала къинхетам бойла цунах: «فالجنائز تحكم بيننا», аьлла. Вай кхана лийр ду, вай деллачул тӀаьхьа. Наха вайна тӀера дийр долу докъа ламаш дуй, цо дийр ду вайна юкъа хьукам аьлла, цо йистхуьлур ю вайна юкъа аьлла. Имам Ахьмад веллачу хенахь миллион стаг ву дӀавоьллина бах иза. Миллион стаг, шай-шай, Багдади сийсазаш яра бах дӀаволлучу хенахь. Миллион стаг цу хенахь мел дукха нах бу хаьий шуна, оцу заман чохь иштта дукха дац, цу заман чохь миллион стаг боху, гӀалаш, хӀинца санна йоккха ма яц гӀалаш, цу хенахь юьрт чу цунна гӀала хуьлуш хилла ма ю иза. Имам Ахьмад муха висира, история муха висира? Имам ахьли сунна, ахьли сунна болчу имам аьлла виснера имам Ахьмад. А важа муха дӀаваьлла хаьий Ибн Аби Дуад, цунна къийсавелла, ша болу и бусалба нахана бохам бина волу стаг. Цо муха бохам бина аьлча, бусалбанех кхетамаш галбаьхна, паччахь цу тӀе а валийна, паччахьас нах тӀе тӀеоьхуш, цу тӀе буьйгуш, баккхий Ӏелам нах буй, церан сий тӀе а кхийдаш. И Къуръан кхоьллина ду бохуш. Фитан дина. И цу хенахь муха хилла, массо а нах уже имам Ахьмад тӀаьххьара окхунна дашиг хьоьжуш Ӏаш хилла-кх. Имам Ахьмада цо боху. Кхоьллина Ӏелам нах, кхиболу Ӏелам нах, хьо уккхуна, и цхьа хӀума алахь, цо боху дай, кхоьллина ду алахь, хьо ве, хьайн Ӏилма дӀа ма долийтахь. И цхьа хӀума бен дац, я кхин тӀехдийр ду, иштта кхиболу Ӏелам алахь аьлча, эр дац. Со мутаӀеламаш ву деш бу. МутаӀеламаш, ахь аьлла, хьан дош иштта къолайми тептар эцна Ӏаш бу, ахь аьллига, дӀаязду, историяхь дуьсур дара и, кхетий хьо. Историяхь дуьсур дара иза. Ша эр дац тӀаккха. Ша уггар чӀогӀа имам Ахьмада аьлларг, уггар чӀогӀа шен чӀогӀа талчойк кхеллиг хӀун ду хаьий шуна? Ша аьлча, набахти чохь волчу хенахь, цу чохь тайпа дукхах болу нах хӀун хилла? Цхьа хӀума лачкъийниг, зуламаш диниг, цхьа нах байиниг, цхьа боьхамаш хуьлу цу чохь дукхахберш хуьлий, зайкаш. Цу юкъара цхьаммо тӀе а веана, элира бах, короче, шега цхьанна. Хьо вуй Ибн Хьанбал, Ахьмад ибн Хьанбал, хьо вуй аьлла. Ву аьлла. Нела, ма йоккха гӀо яьккхитина, ма йоккха яьккхитина, яьккхина ма элира шега бах. Нела, ва муша. ХӀун боху цара аьлла, иштта Къуръан кхоьллина ду боху. Дац и кхоьллина, кхоьллина дац. ХӀун ду и тӀаккха, Делан дош ду аьлла. ТӀаккха хьо нийса новкъа тӀехь ву аьлла, дог тешна ву аьлча, шен цхьа а шеко яц аьлла имам Ахьмада. Иза АллахӀа Къуръан чохь аьлла ду, иза ду, важа ду. ТӀаккха хьажалахь, шайтӀан новкъахь, ша шайтӀан новкъахь, шен букъ гой хьуна. 1000 сов гӀаж лайна хьуна шен букъо шайтӀан новкъахь. Хьо Делан новкъахь ву, хьоьга тӀехь кхин а дукха лалур яцара аьлла боху цо. Хьо Делан новкъахь. И аьлча, до того цо шен мотиваци елла боху имам Ахьмада. Юхавалар бохуш долу хӀума, ша шен коьрта чуьра кхетам чу дӀадаьккхира ша. Маъмунас йиттина цунна, и хӀара кхин къар ца луш, велла дӀаваьлла Маъмун. Цул тӀаьхьа цунна ваша МуӀтасим веана. Цо йиттина цунна, цо уггар чӀогӀа ницкъ бина цунна, и гӀаж еча, гӀаж еча, нахана юкъа ара а воккхуш. Цул тӀаьхьа церан жима волу ваша Васикъ веана, цо гӀаж 10 шарахь, оцу кхаа халифо 10 шарахь хьийзина иза, юха ца волуш. Цул тӀаьхьа и дӀабаьллачул тӀаьхьа церан жима волу ваша Мутаваккил Ӏалаллах веана, иза ахьли сунна хилла, кхетам нийса болуш. Цо паргӀат ваьккхина, цунца берш дӀа а баьхна, имам Ахьмад тола а вина, дӀанисдина цунна, ладогӀалахь. Имам Ахьмад дӀаваьллачул тӀаьхьа, дӀа муха ваьллина хаьа аса, элира, миллион стаг дӀаваьллара аьлла. Важа Ибн Аби Дуад вац, тхо цунна уллехь хилла дерг. Паччахьна уллехь Маъмун, и ша волу нехан кхетамаш галбаьхнарг вуй, и дӀа муха ваьллина хаьа. Ӏедал балар дӀа а ваьккхина Мутаваккилс. Цунна гергара нах шайбаш дӀа а баьхна, массо а ахча, массо а даьхни хьаяьккхина, Байтул-Мал охьайиллина. И тӀаьххьара и дӀавуллучу хенахь, и дӀаволла стаг воцуш, и боьха муьӀар уже нахана юкъа верзина. Байтул-Мал дуй, государственный казна тӀера ахча деш, ши стаг лаьцна, ши стаг нанет йина. Оцу шина стага дӀавоьллар боху иза. Оцу шина стага дӀавоьллар боху иза. Нахана дӀаволла ца лууш иза. Ахча деш ши стаг лаьцна дӀаволла. Цундела гой хьуна, вайн тӀера наха деш долу дакъа ламаш дац. Иза цо дукха хӀума гойту. Дика стагана нах тоьшаллаш дан дой, вон стагана нахана тоьшаллаш дан ца лаьа. Цхьа воккха стаг ву элла бац, цхьа чӀогӀа гӀоле уьллуш цхьа воккха стаг хиллера аьлла дуьйцу цхьана юьртахь. Массо а хенахь, массо а хенахь бага ечча, бале ваьлла. ТӀаккха цхьаммо тоьшалла деш ца хилла-кх. Тоьшалла дахьара, тоьшалла дича цхьаммо, ма дийца, хӀун АллахӀ хьалха тоьшалла ма ду хьан деш дерг. Хьо ваьхьар ма вац харц дерг дийца. ХӀинца велла стаг ву, хӀинца хьо а вала везаш ву, ахьа харц дерг дийча, шахӀадату зур олу цунах. Харц тоьшалла дар, и доккха, даккхий къинош ду-кх. ТӀаккха цу уллехь Ӏаш волу церан лулахочуьнга воккха стаге элира бах, ва хьора цу лулахь, цунна цхьа а дика доцуш хилла хир ма вацара, цхьа хьаха дехьа цхьа аьлча. ХӀунца дика ву, хӀунца дика ву элира бах. Кхетий? Цундела вай муха даха деза, вай деллачул тӀаьхьа наха вайна тӀе тоьшалла дийр долуш. Бусалба стагана тӀе тоьшалла дича хенахь, дуккха къинош гечдо цунна, наха тоьшалла дича, и бахьана долуш хийла Ӏазап, каш Ӏазапа кӀелхьарваккха, дуккха хӀума ду цунна тоьшалла деана. Наха дина долу тоьшалла. Вай муха даха дезаш ду? Вай деллачул тӀаьхьа и стага ма пайдехь вара иза, ма дукхачу нахана пайда бинера цо аьлла, висвеш ву хьо. Хьо наха делахь ма бале ваьлла вара, ма къоман ма бале ваьлла вара аьлла, хьан нахана вита мегар дац. История хьан как чёрное пятно эр ду вай. Иштта хьайн нахана юкъахь, хьайн къоман юкъахь, иштта ца хила хьан вуьсу деза вай. ХӀун а дина лулахошца, накъосташца, неца, хьан эхартахь долчуьнга хьош валахьа, хьоьга дало хьуна иза. Хьоьга дало и гӀуллакх, эхартахь долчуьнга хьо теша. Вай бусалба нах ма ду вай, эхартахь долчуьнга теша ма дай вай, даггахь и тешам кӀезло вай, нагахь сов а болу вай иза. Амма цӀаллиг цӀа хьан валар дицдан мегар дац. И валар хьайн бӀаьрчу юкъа латто дезаш ду хьан. Ӏумар ибн Ӏабдул-Ӏазиз бохуш бусалба нах цхьа пятый праведный халиф олу цунах, олий. Цунна цхьа накъост хилла боху. Цу Ӏалаш, цунна тӀедиллина кулла хаьа цунна. «Ал-мавт, я Ӏумар, ал-мавт, я Ӏумар», аьлла. Дийнахь, уллехь кест-кест. Валар ду, валар дагадайталахь, хӀай Ӏумар, ала дезаш хилла боху цо цунна. Валар дицдан мегар дац вай, лекха волчу АллахӀа массо а къиношна гечдойла вайна. И лекха волчу АллахӀа дуьнен чуьра вай дӀа ма довлийтийла, шортта ша реза волуш Ӏамал йиний бен. Иштта вайн бух тӀехь лелаш долу сагӀа бух дитиний бен. «إذا مات الإنسان», аьлла пайхамара, стаг велча, «انقطع عنه عمله إلا من ثلاث», кхо хӀума доцург ша дерг дӀакхаьчна цунна аьлла. Кхо хӀума доцург. «إلا من صدقة جارية», лелаш долу сагӀа цо дуьтий, ахьа цхьа гӀу яьккхинарг, ахьа цхьа беш дӀайийнарг, кху тӀера бел болу стом бусалба нахана бу шуна аьлла. Иза гӀу чу нах хи мел молу, оцу дешар нах стом мел бу, хьуна ял дӀаяздеш ю. «أو علم ينتفع به», цхьа пайдехь долу Ӏилма бух дитар ахь, нах цунна ла мел ду, и Ӏама мел до, оцу Ӏилмах пайда мел оьцу, хьуна ял ю дӀайоьдуш. КхозлагӀа. «أو ولد صالح يدعو له», дика доьзалхо цунна бух виснехь, цунна доӀа деш ло. И доӀа дис бац цунна. Цигахь хьан доьзалхо вацахь, гергарчу наха хьуна тӀе доӀанаш деш мел ду дуй, и ял а дӀакхочу. Цундела вай бух, хӀума ца дуьтуш, ДӀадаха мегар дац цо дуьнен чохь. ХӀуъа дитина а цхьа бусалба нахана цхьа пайдехь хӀума дита деза цо. Дуьххьара хьайна Дала боху Ӏамал ю, цо цхьа бусалба нахана пайда бита беза. Ӏусман ибн Ӏаффан. Цу хенахь цо вакъфан аьлла, бусалба нахана аьлла, цо йитина меттигаш юй, по сей день цунна йисина вакъф аьлла, цо цхьана дешна дара кхузахь. Ӏусман ибн Ӏаффан, пайхамар заман чохь цо вакъф бохург ду, хӀара сад аса бусалба нахана юьту аьлла. Цу тӀе пайда мел оьцу, хӀара латта аса бусалба нахана дуьтуш ду аьлла. Цу тӀехь нах чу ван меттиг, Ӏийр болуш нах пайда оьцуш бу. И цу тӀехь нах пайда мел оьцу, хьуна каш чохь волуш ял дӀаязйеш ю. А цхьа гӀу яьккхина, оцу гӀу чу нах пайда мел оьцу, хьуна дӀа ял дӀаязйеш ю. Иштта бух, иштта бух цхьа дика Ӏамал йолуш, бух, цхьа бух хӀума дитина дала дезаш ду вай. Декъала волчу АллахӀа цу тӀехь тавфикъ лойла вай.